Katiko itu tu, anak mudo-mudo nyo buek toboh namonyo tu. Toboh. Ah, toboh. Perkumpulan, kelompok, ya, ya, ya. Kelompok ketek. Nyo saranglah karajaan Banda Mua, kan. 1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. Assalamualaikum. Basobok baliak jo kami di acara Bala Kaba Lamo. Ha, konyo Dakap, ko Dajang. Suadikap. Ha, kini, kaba nan kini, judulnyo tu dulu pernah ditulih tanggal 10 Desember, ya? Iya. 2020. Pacah Tumo. Pacah Tumo, Banda Mua dan Sungai Nyalo. Iya. Maksud Pacah Tumo ko, ko? Pacah Tumo ko kan, Tumo tu kan namo apo tu? Namonyo ko? Tomong. Oh, tomong. Tomong tu. Ha. Ndak. Oh, kayak galo-galo malam tu. Itu tumo. Biasonyo kan kayak sarang labah mah. Ha, ha. Tabuan. Tabuan. Iyo, kalau tumo ko kan yang aluih-aluih tu. Panyangek. Iyo, panyangek namonyo. Panyangek. Iyo. Jadi, katiko itu tu, nyo mangkasuik pacah tumo tu, nyo biasonyo manyatu urang ko kan. Ha. Sabulek kini lah bacarai kini. Rami jadinyo kan, pacah tumo dek nyo, keceknyo kan. Rami jadinyo kan. Jadi, katiko Datuak Dipatuan Basa nan ado di nagari Sungai Nyalo tadi, jo Datuak Maharajo Basa pindah mandirikan karajaan banamo Banda Mua. Banda Mua, ya. Dan Sungai Nyalo di sinan tu dipimpin oleh Basa Nan Barampek. Basa Nan Barampek, ya. Nan masuak di sinan tu beko basanyo nan paliang tasohor di sinan tu Datuak Tan Basa namonyo. Tan Basa, ndak pakai su, ya, Tan Basa. Tan Basa, Datuak Tan Basa. Jadi, katiko itu tu kan, zaman, di Banda Mua ko, Datuak Maharajo Basa ko jo kaluarganyo sangat dikatokan urang sombong katiko itu tu. Urang sombong. Iyo, sombong dek karano inyo ndak nio kawin kalau indak jo urang babanso. Nyo namo, nyo punyo puti keceknyo, gala puti tu puti sombong. Puti sombong. Akhirnyo namo beko banamo putinyo tu ado puti sombong. Dek karano nyo banamo puti sombong, nyo ahli lo di bidang basilek kan. Di, ya, basilek, hebat lah, iyo, puti iyo, basilek, santiangnyo basilek kan. Kok silek lidah lah, kok silek gaik lah. Pandai nyo. Pandai nyo basilek. Kan itu tibonyo kan. Iya. Kok datang laki-laki nan kurang-kurang apo tu, lamak kepo deh. Malah ado kurang aka urang tibo balaki lo, babini lo ka. Iyo. Nah, anak rajo. Jadi katiko itu tu, puti sombong ko nan dikatokan nyo buang tuah tu. Iyo. Kalau nyo kawin, kalau indak jo anak rajo, bansia nan ka mandakek inyo, langkahi inyo dulu. Kan itu lo ko. Itu lo bangga, iyo. Kalau lah tunduak nyo, baru ko namonyo laki. Kan itu tibo itu. Katiko itu tu zaman saisuak tu kan, dek karano nyo ahli lo bidang basilek. Kakaknyo banamo Puti Aru lah kawin dulu. Oh, Puti Aru, kakaknyo Puti Aru. Inyo yang Puti Ngalo. Nango Dewi. Nango Dewi, ya. Namonyo Puti Nango Dewi. Puti Nango Dewi. Yang bagala Puti Sombong tadi tu, ya? Bagala Puti Sombong tako. Iya, iya. Itu tu kan. Jadi, katiko itu tu, dek karano dari kaum Datuak Dipatuan Basa, inyo maliek keadaan macam takah itu tu, tu ndak lo manarimo nyo tu kan. Iya, iya. Iyo. Bantuak nan ka santiang nan lo lah, cek kan. Urang babanso mah, cek kan. Nyo cubolah dek kaum Datuak Tan Basa ko, Datuak Dipatuan Basa kan. Dipatuan Basa, yang dikatokan andam-andam ado kok sabuik dalam minggu yang lawat kan. Iyo, andam. Datuak Andam tu. Iya, iya, iya. Andam tu kan urang bawahan. Urang bawah, ya. Iyo, nyo cubolah untuak mambarontak katiko itu. Maso tu padusi ndak bisa ka dilawan, cek. Iya. Ko iyo ndak talawan dek e doh. Sakali kepoh nan kato, oh, kamanakan Datuak Dipatuan Basa. Iyo. Kalah dek nyo kan. Iya, iya. Akhirnyo di sinan tu dek karano ketidakadilan, maso namo itu ado bakasta-kasta di Minangkabau ko kan ndak buliah macam itu doh. Iya. Iyo, nyo kato nan urang Minang ko nyo utamokan budi. Budi nan barago, kan itu tibo, ya kan. Iko ko nak budi nan barago, banso nan barago, kan itu tibo lah tu. Yo, datanglah anak kamanakan dari Sungai Nyalo ko, nan dari Datuak kaum Dipatuan Basa, kan. Nan itu tu banamo katiko itu tu, Buyuang Sampono namonyo. Buyuang Sampono. Ko kanakan dek, kanakan dari Patuan, ndak, dari urang Sungai Nyalo. Oh, oh. Dari urang Sungai Nyalo banamo Datuak Tan Basa namonyo. Tan Basa. Datuak Tan Basa. Nan di Sungai Nyalo. Oh, ya, kanakan Datuak Tan Basa, ya. Datuak Tan Basa. Tapi sabalunnyo Puti Reno Ngalo, Nango Dewi ko lah di apo kan, lah ditunangan. Ah, lah ditunangan kan, dek bagian ka urang Galundi nan Baselo nan ado di daerah Pariang kini. Pariangan. Ah, yo, inyo lah pindah ka Bungo Satangkai. Ah, tu nan banamo tunangan Puti Nango Dewi ko. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo. Dek urang babanso kan, harus dengan keturunan urang itu lo. Urang berbangsa. Ah, iyo, nyatonyo kamanakan nan dari Datuak Tan Basa ko suko lo ka Puti Nango Dewi ko. Oh, kanakan Datuak Tan Basa ko suko lo. Ka Puti Nango Dewi ko. Dek Puti Nango Dewi ko nyo dek sombuangnyo nak ka nio kawin dek urang tu doh. Iyo, iyo, iyo. Nyo sia. Ah, iyo sia. Bangsonyo sia. Ah, bangsonyo sia kan itu tibo itu kan. Awak basanyo. Iyo. Ah, sadangkan inyo urang keturunan urang rajo. Nah, tantu lawannyo urang rajo, ko samo jo urang badarai. Ah, itu keceknyo. Ah, iyo. Sampono-sampono sorang. Silakan itu tibo. Tapi namo Sampono. Ah, iyo, Sampono. Jadi, nan Sampono ko lah nan mambuek, apo katiko itu tu, anak mudo-mudo, nyo buek toboh namonyo tu. Toboh. Ah, toboh. Perkumpulan, kelompok, kelompok, ya, ya, ah, kelompok ketek. Nyo saranglah karajaan Banda Mua ko kan. Ah, iyo. Kan Datuak Maharajo Basa ko kan mambuang tuah lo gai ko kan. Iyo, iyo. Karano ndak ado nan gadang dari inyo doh, kan itu tibo kan. Urang basa. Akhirnyo nan dek karano dek siapo tadi ko kan tatangkok lah Dipatuan Basa ko kan. Takuruang di dalam kuruangan. Nan Puti Sombuang tako kan. Awak dek sombuang, sakali kepoh se lo nyo dek Sampono. Dek Sampono, bagak lah Sampono. Bagak lah Sampononyo. Sakali pakik se mari lah dapek dek langsuang kan. Kutak-kutak i. Nah. Cakok padusi ko. Ah, cakok padusi tako kan. Jadi nan padusi tadi tu kan lah dapek dinyo nan Puti Sombuang tu, Puti Nango Dewi ko kan. Ah, nyo baok ka banamo kampuangnyo Mua namonyo sinan tu. Iyo. Ah, Kampuang Mua, kudian itu tu banamo Pinang Sinawa namonyo. Pinang Sinawa. Arah ka daerah Guguak kini tu sado itu. Di Solok ko, yo? Iyo, Solok sadonyo. Kubuang Tigo Baleh, yo? Kubuang Tigo Baleh sadonyo tu. Ah, nagari Guguak. Dipasonyo lah Puti ko kawin ka inyo. Ah, paso lah nyo kawin ka inyo. Namonyo Puti ko ndak ado nyo nio tu kan. Ah, iyo, kan tantu kalau ndak namonyo nio, tantu ado umbuaknyo dek nyo. Iyo, iyo, iyo. Nyo turuik lah ayah nan tatawan. Ah, nan Maharajo Basa tadi, kan? Iyo, yang sedang tatangkok tadi, ah, yang sedang tatangkok tadi. Masuk lokap. Ah, masuk lokap tadi. Masuk lokap. Ah, iyo, nyo turuik lah ayahnyo ko. Ah, nan kecek ayahnyo ko, anak den ko lah batunangan. Yo. Ah. Ndak ka den agiahan ka ang doh, cek, kan itu tibonyo. Yo. Ah, nan kato induaknyo tu, daripado anak awak ka taniayo, kato itu, cek, nak. Namo urang padusi, ah, padusi kan. Ah, bialah nyo kawin dinyo, keceknyo kan. Ah, jadi dek karano lambek-lambek bapikia, akhirnyo putian kawin lah ang do anak den, ceknyo kan. Ah, model tu, ah, iyo. Kawin yo, nak. Ah, jadi itu tu nyo imbau lah banamo, ah, namo itu, Pandito Mole namonyo katiko itu. Pandito? Mole. Pendeta atau pandito? Ah, pandito tu kalau urang baso, urang di Solok kan, imam katik ko kan namonyo pandito namonyo. Oh, ah, masih bahaso lamo kan. Pandito. Ah, Pandito Mole namonyo. Mole, mole ko? Iyo, mulia. Mulia. Ah, iyo. Sangko mole ko limo baleh. Ah, ndak, tu limo baleh. Mole, tu peleh, mole, nam leh. Ah. Bilang ha. Pandito Mole namonyo. Mulia, ah, mole, mulia. Yo, pendeta mulia, kan? Ah, iyo. Nyo baok lah katiko itu. Nyo kawin lah. Ha. Nan Sampono tadi kan samo ayahnyo ko. Nan Puti ko. Sampono ko kawin jo ayahnyo? Eh, Sampono ko nyo kawinan jo Pandito Mole tadi. Puti Reno. Mangalo nyo kan tu, Sampono ko nyo nikah ijab kabul dek ayahnyo lai. Oh, iyo, iyo. Ah, iyo. Nyo ndak manikahi ayah si Puti ko, ndak. Ah, kalau nikah samo ayah tu beda lo kaji lo. Ah, betul? Ah, jadi lah dinikahan kan? Yo. Ah, dek Puti tadi, dek karano ayah hamba batindak macam tu, tu tegang manegang, manegang sajo lah kan. Baa lai ka, anu itu, kato lah putuih, undiang salasai mah. Ah, sah katiko itu, kato Pandito Mole. Ah, sah. Jadilah Puti Reno, Nango. Puti Nango Dewi ko, ah, nan bagala Puti Sombong. Nan bagala Puti Sombong tadi manikah lah jo Sampono. Sampono. Ah, Sampono ko sampurna mungkin kan? Ah, iyo. Kamanakan Datuak Tan Basa. Kamanakan Datuak Tan Basa. Nan di Sungai Nyalo. Dan akhirnyo mamarintahnyo. Ah, itu tu nan mamarintah, akhirnyo mamarintah di Kualo Banda Mua nan di arah ka Mandeh Patang. Ah, jo Kualo Linjuang. Iyo, manjadi rajo di Palinggam Jati. Di Palinggam Jati. Ya, Palinggam Jati ko daerah ma tu? Ah, tu Palinggam Jati tu nan disabuik Taluak Kabuang. Oh, di Taluak Kabuang yang Lincuang tadi. Ah, iyo, daerah Lincuang tadi ado Palinggam Jati namonyo. Ah, iyo, daerah Palinggam Jati. Nikahnyo di situ. Ah, nyo punyo keturunan ceknyo, yo. Iyo, keturunan inyo tu lah manjadi Rajo Puti nan ado di sinan tu sadonyo. Tapi yang kakaknyo yang Puti Reno Aru? Ah, Reno Aru, ah, itu nan tingga di nagari Sungai Nyalo. Nagari Sungai Nyalo. Nagari Sungai Nyalo yang di ateh. Iyo, iyo, yang di ateh. Ah, inyo lah mamarintah katiko itu tu. Di Kualo. Ah, bukan di Kualo, nagarinyo. Oh, di nagarinyo tu. Kalau di bawah tu Kualo namonyo, kan? Nyo punyo anak namonyo seorang apo? Ah, nan banamo Sanang. Sanang namo anaknyo. Sanang ko nyo kan nak namo baikut campur. Sanang ko namonyo ikut campur. Ah, iyo, nak namo ikut campur. Ndak mau tahu nyo doh. Ndak mau tahu yo doh. Nyo ni duit Sanang, ah. Iyo, nyo Sanang se. Hobinyo tu madu ayam. Ah, madu ayam. Ah, tu karajo-karajo urang apo lah. Ah, iyo. Kalau cocok ini tu main koa, sudah tahu nak. Ah, balintau tiok sabanta, kan. Balintau, balintau ko apo? Balintau ko kan main silek taruih tu. Oh, basilek. Ah, iyo, iyo, iyo. Basilek se tiok sabanta. Itu se karajo, itu se karajo, ndak ado pikia nak kemajuan-kemajuan kan ado dek nyo doh. Iyo, iyo, iyo. Nah, banamo Buyuang Sanang. Buyuang Sanang. Ah, tu di daerah Sungai Nyalo. Sungai Nyalo. Ah, iyo. Kini ado keturunan tu, yo? Di Lubuak Salasiah kini namonyo, kan. Lubuak Salasiah kini namonyo. Nah, iyo, oh, Lubuak Salasiah tu Sungai Nyalo tu? Iyo, Sungai Nyalo tu. Namo kampuang kini kan namo kampuang Sungai Nyalo tu. Oh, ado namo kampuang Sungai Nyalo, yo. Dulu Sungai Nyalo namo Lubuak Lasiah tu, yo. Ah, Lubuak Lasiah tu dulu tu. Daerah apo kini tu? Ah, Alahan Panjang. Iyo. Alahan Panjang. Ah, iyo. Alahan Panjang, arah ka Alahan Panjang. Sebuah lahan yang panjang. Iyo. Long Village. Ha? Eton Long Village. Ah. Jadi, itulah bantuak tu lah kiro-kiro. Nah, aponyo, pacah tumo tu, pacah tumo tu, pacah tu manyebar jadinyo. Manyebarnyo. Heboh jadinyo. Ah, heboh. Ah, heboh jadinyo. Gara-gara si Putri Sombong tadi. Ah, iyo, mariak tuah. Mariak tuah. Mariak tuah ko mahajan tuah. Ah, mahajan tuah. Bantuak kaiyo lo, bantuak tak ado lawan di dunia ko. Ah, iyo, akhir tunduak jadi, eh. Padusi. Iyo. Nah, itu, mode tu pesannyo tu, dak? Ah, iyo, pesannyo. Nah, iyo, sanak, mode tu caritonyo pacah tumo di Sungai Nyalo ko. Ah, bisuak, cubo liek, bisuak yang kau bahas lai, ado lah kelanjutan ko, kau habis. Ah, iyo, kelanjutan lagi. Masih ado kelanjutan yang pacah tumo ko, yo, yo? Iyo. Sungai Nyalo ko, yo. Ah, tetap jan lupo subscribe, subscribe, nah, tu namo tu. Subscribe. Ah, Madayo TV. Ikuti taruih, yo, channel ko, dan like, komen, komen banyak-banyak. Ah, iyo. Banyak-banyak komen. Kau batanyo jadi, yo. Iyo, apo tu, eh? Apo tu? Ah, bisa dijawek di komen. Ado Dakap yang ka manjawek ko. Oke, sanak. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.